O arung, Kibuba dang asenoki tendi arung, asen tekümtet lungdang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Anepdang tajung salem den, Yisu temeim salem, amangba purtem ajak den Children Education Ministry ajanga tepela lemsateper. Tsüngrem dak amangba purtem külemi longjema pa külemtsü koda tepelatsü aser jangratemtsü lir. Aser Tsüngrem meimertemi pa tenüngsang ken ajanga tepela ola yokba nung asen Tsüngrem pelar aser jangratemer. Anungji tanaba asenok ajak longjema asen Tsüngrem nem tekülem aser tetushi ola yokti. Asenok den sarasademer. Ajak madak takoksang ozü tianglur taküm Tsüngrem, tanü tilatem anogo nai onok ajak nem taküm mapang arishi anogo temjena moatsü nung, ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüka onoki shilem balala ajanga na tushidang, na kuli asüdang, nai onok ajak maneni ajungketa amshiang. Nai onok amshiba ajanga tesentepertem ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü. Kibuba nai tesentepertem ajak maneni moajangma. Talisa tang iba mapang nung ne tenüngsang ken ajanga onoki na kuli asüdang, O Kibuba, aki alem liama nai onok semdangang, nai onok ajungketa amshiang, onok ajak temoatsü angutsü nai yariangma. Tang nungi tenzüker sentongtem ajak ne taochi teka nung bendanga yuja, teyari leniba chazüka sarasademer. Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Osang tajung ken züngdangba 170. 170. Ni Meimba Sunday School. Sunday school-i oti arungma, kong otsü tajung angazüker, taküm senti o angazükta, iba school ni kanga meimer. Tulu tila ajak tenshita, pa o angatsü niyong yatar, iba Sunday school hao ni meimer, kenelai jangraba Sunday school, tsürabur dang tashi angatsü, meimchir ajak dang meimtsü, timtem nung alirtem yaritsü, item ajak ni angatsü niyong yatar, iba Sunday school hao ni meimer, kenelai jangraba Sunday school, Tsüngrem oi taküm tetuyu, temeshi lenmang nung jajatsü, pai mulungba ken züngdangba 437, 437. Ibai kü tasu lima. Ken züngdangba 431, 431. Yisui tila tanur meimer. Ken züngdangba 339, 339. Yisui ni meimer. Maneni ano ken züngdangba 170 ji tendi, 170, Ni Meimba Sunday School. Sunday school-i oti arungma, kong otsü tajung angazüker, taküm senti oa angazüka, iba school ni kanga meimer. Tulu tila ajaka teshita, pa o angatsü niyong yatar, iba Sunday school Ao ni meimer, kenelai jangraba Sunday school. Tsürabur dang tashi angatsü, meimchir ajak dang meimtsü, timtem nunga lirtem yaritsü, item ajak ni angazüker. Tulu tila ajaka teshita, pa o angatsü niyong yatar, iba Sunday school Ao ni meimer, kenelai jangraba Sunday school. Tsüngrem oi taküm tetuyu, temeshi lenmang nung jajatsü, pai mulungba taküm alitsü, item ajak ni angazüker. Tulu tila ajaka teshita, pa o angatsü niyong yatar, iba Sunday school Ao ni meimer, kenelai jangraba Sunday school. Tsüngremi asenok ajak maneni moajang. Sentep metenzük dang asenoki nüngdak kar metetba lidi. ABAM Children's Sunday aser Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur. Nüngdaktem yamai kar metetepdi. Ashiba ama tanü ya ABAM Children's Sunday anogo lir, asenok ajaki sarasadema iba nung temoatsü angutsü menti. April 6 to 11, Bible study agia, nisung 227 tsüsünogo, aser tanü asen Duncan Fellowship nungi parnok 36 lanurtem tsüsünogo. Tetsürtem 111, aser teburtem 116 ta aji tapa nung tsütsüsemba. Aser Duncan nungji parnok 36. Asenok ajaki parnok Christian taküm tenzükdang, Christian life journey kodak madong tashi parnok tekümtet koba aka, agizük ibaji meraksai jajatsü asoshi asenoki maneni parnok asoshi sarasademtsütsü mepishir. Duncan nung Tsütsü senertem lanurtem imli bilema nenok nokdang nai. Saturday anepdang tsütsü senertem to. Ya, ta, Duncan Fellowship nung arogoi züngsem tajung aitertemji item ya lir. Anungji parnok noktaka lia, asenok ajaki parnok kecha taküm Christian journey kotak madongtashi shajadang, Tsüngremi parnok taküm len aniang ta külemi parnok asoshi temoatsü meshia sarasademtsüdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ozü arogo purtem nem, lanurtem aika dang, kotak nung tenüng züloktsü asoshi, akümli nung tatsüka lidang parnok tanela jenjang ajangzüktsüsa, parnok nem taküm, shisatsü, sempet, moatsüba asoshi onoki nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba, ozü taba arogo nem nai lanur tajung aika dang moatsüogo. Anungji Kibuba Yisu Khrista, onok tsübur atentem onok ajak külemi longjemer, item ayir janu asangur janutem, yangi tanela nung tanaben süa, Khristan tajung ka küma, kotak madong tashi parnok jajatsü asoshi koba parnoki nangzükteba tekümtet akaba jangjaogo. Yisui iba tekümtet bener külen parnok jajadang, o iba akümli nung challenges aika dang lir. Tasü ta parnoki ibaji face sütettsü nai yariangma. Problem aika dang lir Khristan taküm nung, item ajakji solve sütettsü nai parnok nem tangatetba shisatsü moajangma. Iba akümli nung Khristan taküm nung ano crisis tem aika dang lir, item ajakji tekolak shisatsü tanela nung nedak rangloker parnoki item ajakji manage sütettsü asoshi Yisui shisatsü agüjang ni sarasademer. Khristan ka taküm nung ano obstacles aika dang liogo Kibuba. Item ajakji parnoki overcome sa jajatettsü asoshi, ozü arogo puri, item jala jabasotem asoshi, ne kotak tenyar tashi kanga tawabangba parnok madak lidakjang. Ne Tanela Temeshi ola jagi parnok jembijen jembia parnok den, parnok tekümtet meraksai, kotak madong tashi jajatettsü asoshi, nai parnok ashia kama yujang nai ta Yisu tenüng nung meshitetja, parnok journey nüka nung bendanga adokja onoki sarasademtsür, Kibur Yisu nai koda mulungar yimbaji dang sang. Amen. Menang, nenok ajak menang. April 11 nung, Women Ministry ajanga tetsür asen den shisendong akiogo, ajak agi 770 shiarua temoatsü nguogo. Iba sentong takok tulu anguba asoshi, Tsüngrem tenüngsang agütsüdi asenoki. April 11 nung Youth Ministry ajanga Nungti Lanur Career Counseling Camp sentong Semno Fellowship nung akiogo, ajak agi lanur register asürtemji 195 liasü. Parnok teyaritertem ajak tena 350 shi tenogo, maneni item lanurtem parnoki koba angazük, parnok taküm jenjang yangluteta zünga bushia, parnok tetsüng agi nokdakteta, parnok taküm mesütettsü asoshi asenoki maneni parnok asoshi sarasademtsüdi. April 26, Taba Mission Sunday anogo lir, tenzükertemi kibong shia envelope lema arutsütsü, anungji pei tamang yari, pei angatetba yari, tenla tajung agütsüa, iba nung shilem agitsü asoshi asenoki maneni sarasadema atadi. Asen arogo mission field, aji Itumi Sumi, Arunachal Pradesh Field Director, tasemba Dr. Temjenyanger Lirman, April 13 nung anirwa yutsütsü. Reverend Wati Kichu, Pastor aser Mr. Chungshimanen, Mission Director, tenaten aotsü. Asenoki par kibong journey aser koba mapa asoshi aor, iba nungji Tsüngremer temoatsü tena aser Tsüngremi instrument ama benshia, par kibong ajanga Itumi Sumi nung tanela samaliba jenti anir arutsü asoshi asenoki maneni sarasademtsütsü mepishir. Asen arogo mission field Itumi Sumi Arunachal Pradesh nung aliba arogo ka, aji Roing Baptist Church, Silver Jubilee sendonger nem alir, April 15 nungi 16 tashi. Iba nungji agitsü, anungji iba sentong nung o jembir Reverend Dr. I. Wati, Associate Pastor aotsü, iba sentong asoshi asenoki sarasademja atalidi. Asen Plain Karbi Mission Field nung aliba Plain Karbi Mission English School, cluster result adokba osang, parnok nisung 28 agütsü, 28bong pass asü. First division nung nisung ana tiangu, second division nung nisung 19, aser third division nung parnok asem. Aser nisung anati history aser Hindi nung mark tajung anguba ibalaji temoatsü lemsateper, maneni iba school nung lanurtem jenti takok angutsü aser takok angubaji dang masü saka parnok aindang Christian principles mesamai aintsü asoshi asenoki kecha kibong taküm nunga iba school aser teachertem lanurtem asoshi sarasademtsütsü maneni mepishir. Tanü asenoki sarasadem ka agütsü, aser ibaji mezüngbuba nung Foothill lenmang takaraba nung yanglutsü committee pur balala shirnok shimtettsüogo, government-i item asoshi shisatsü meshija aser koba mapa nung nokser, itemji takaraba nung parnoki inyaktettsü, rongsen lenmang koba lir item ajak nungji Tsüngremi lenmang shitak nem moaja inyaktettsü, külemi iba asoshi asenoki sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ozü lima, oliora sadema aotsü arutsü asoshi, mapa inyakta atemtsü asoshi, mapang kümzüktsü asoshi, rongsen kümzüktsü asoshi, aser inyakta tongteprateptsü asoshi onok lenmang peria agütsü nüngdaker. Mapang talangka dang koba Foothill lenmang asoshi onoki jembiten arur, Kibuba Yisu Khrista committee pur shirnok shimtettsüogo, aser government parnok ajak külemi longjemer külen iba mapa takok tulungba inyakta tembangtsüsa inyaktettsü. O Kibuba, ozü arogo puri ne leniba meshia sarasademtsür, committee purtem aser shirnoksa responsible lir, parnok mulungjang nung jembia, nüburtem asoshi aria bilemsa, item mapatem inyakta tembangtsü. Kibuba Yisu Khrista, ne teyari onok den tenang ni ta onoki iba lenmang asoshi ne temoatsü, ne leniba meshia Yisu tenüng nung sarasademer, ajida ne mulung dang sang. Amen. Tanü ya asen arogo nung shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo. Anungji ni lai kar yamai züngdi. Mati 7:7, meshiang aser aji nenok nem agütsütsü, bushiang aser nenoki angutsü, akushiang aser aji nenok nem lapoktsütsü. Kechiaser temeshir shia angur, aser shibai bushir pai angur, aser shibai akushir aji pa nem lapoktsütsü. Yakob 5:14 ya ni asenok den yamai züngdi. Nenok rongnung kar shiranga lir ma? Pai arogo tamburtem jang aser Kibuba tenüng nung parnoki pa dak tutsü mezüja pa asoshi sarasademjang ta shiangur. Asen arogo nung shirangertem aika dang lir, kidang aser hospital nung parnok asoshi meteta lirbo tenünga teshija, asenok ajaki sarasademtsütsü, asenoki aiben shi nung shiranga aliba, raita aliba asoshi dang bilemer, saka arogo pur aika tanela nung shirangdar, tanela nung tashidak adoker lir. Aser parnok asoshi taneptsü nüngdaker. Iba tanela shirangba nungi, anungji iba asoshi asenoki sarasademtsü ta, tanübo asenok ajaki oladoka ano, meteta lirbo tenünga teshija, asenoki shirangertem asoshi taneptsü meshia sarasademtsü. Külemi sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Ozü meimchir na mesükba nung yanglu, tarak maket, aser temenen maket yanglu. Saka onok metok meperiba yong, onoki onok sasa, onok taküm jenjang tamajungbai aitsüsa onoki litetba. Ibaji ajanga sensak tiagi onok atongba. Ibaji ajanga onok shitemang nung tashidak tapu balala onoki bendenba. Onoki mekümdangi aliba, onoki mekümdangi chiyongba ajanga, onok temang nung tashidak tapu balala adoker, ayakao tena, rongsen jenti indoka, ne tekülem daki marutettsüsa, aser Kibuba, tasüngdangba jenti asüngdanga timtem tushi, ajurur külen kidang aser hospital nung nüburtem jenti tanela nung shiranga lir, shi nung shiranga lir. Ozü arogo puri, parnok ajak ne sünangi bener toktsür, na ajak metetsang Tsüngrem, ajak nung atensang Tsüngrem. O Kibuba, na yangi alir, ajak nung tena lir ta onoki metet nung, Kibuba Yisu Khrista, Onok atianutem shirnoksa shinung shiranga lir. Parnok ajak ne tsüngdangi bener agidoktsüdang, O Yisu, Calvary kangki nung onok meimchir asoshi nai senti azü tenlaba, iba senti azü nung tashi lir, taneptsü lir ta onoki angazükba ama, iba senti azü nung tang item atianupur shirnoksa shiranga lir, parnok ajak madak kongshia nai anepjang ni ta onoki sarasademtsür. Tang iba mapang nung onok arogo purtemi temulungjang ka salongjemer ne dangi mepidang, O Kibuba Yisu Khrista, shirangertem shia taküm nung taküm kuli tasen betenlokba mapang südakjang. Aser ibaji nai aneptsüba, nai jungtsüba taküm kuli, jembiaka mejembi mapa taküm kuli, shiaka meshi mapa taküm kuli, nai tang iba mapang nung Yisu, parnok dak inokjang ni ta onoki mepishitsür. Kibuba, onoki aiben shinung shirangba asoshi dang nemjema bilemer. Saka nübur jenti tanela nung tashidak adoker, tanela nung shirangtepa aliba nübur jenti lir ni. Pei taküm nung tekümtet mejangjaba nüburtema jenti dang lir ni. Khristanpur jenti, Kibuba, arogo nungbo züngsem tajung, saka pei tanela nung shirang adoker senzüba memeteti senzürtem jenti dang lir ni. Anungji Kibuba, na kangki nung onok meimchir asoshi taküm bendanga agütsüba ibaji amajok makümtsü asoshi, O Tsüngrem, parnok tanela nung mesamadang, ne ola tila jagi parnok mulungjang nung jembia, ni tanela nung shirangtar, ni treatment nüngdaker, ni taneptsü nüngdaker ta shisatettsü, nai parnok nem shisatsü agüjangma. Onok ajak külemi longjemer tanü Tebu Tsüngrem Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung, tanela nung shirangertem asoshi, shir nung shirangertem asoshi, taneptsü taküm kuli meshija sarasademer Kibur Yisu ajuda mulungdang sang. Amen. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung, asen tekümtet lungdang tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Tanüba temeshi amungnü amangba purtem kuinangka pa külemtsü timdang angateta arogo, nenok ajak Tsüngrem tenüng nung pela shisa agizüker. Tanü ABAM Children's Sunday sentep sentong kanga dang junga renema benarua lir, aser tanü asenok den Mrs. R. Asenla Jamir, CM Director la ajanga Tsüngrem osang tulu abentsüba lir, ano maneni lan tanurtemi saya balala ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü lir, anungji ajaki sarasadem amentsü maneni ayongzüker. Tanü anogo akidang nungi balaka alitsü akok, min prong karbo alitsü akok, saka item ajak angateta amentsü asoshi amangbabur ajak dang tesayur tenüng nung mepishia metetdaktsür. Good morning, tanurtem. Good morning. Okay. Asenok ajak ajema ajema dang Tsüngrem külemtsü, na, aser sarasadema asenok ajak temoatsü angutsü menti. Praise and worship team-i kanga dang junga aniogo, nenok ajak tanurtem aser tesayurtem ajak Tsüngremi maneni moajang. Maneni asenok amangbaburtem ajaki shilem agia ken ka adentsü. Pai Meimer ta asüba ken number 5, aser iba ken ya tener külen Mr. Imotemjen Longchar Deacon pa dang sarasademtsü asüngdanga atar. Ken number 5. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok den sarasademdi. Ajak madak tematiba ozü tiyanglur kodaker Tsüngrem, tanü iba tebur tojung temeshi amung nü, nai ozü amangbapur koinaka ingi longjemdaktsüogo kanga dang ne tenüng asanger. Tanü iba temeshi anogo ya, ozü ABAM kübok nai mezüja shimtetba anogo, ABAM Children's Sunday, iba anogo ABAM kübok aliba arogo ajak nung sentong balala yanglua na tenüngsanga onoki amongtsü tenzüker. Anungji Kibuba dang Tsüngrem, yangi ozü taba kübok, Duncan Fellowship nung nai moatsüba tesayuri anir, jala jabasotem koinaka ingi mena lir, nai parnok ajak maneni moajang. Tesayurtem, parnok nem nai shisatsü ano tali agüjang, anema aliba taküm moajang, aser yamaji nai telongjem tajung na tangatetba tajung parnok nem maneni moajang. Ozü jala jabasotem koinaka ingi 405 trok ta mena lir. Item ya kata nai tesendok. Item ya onok asoshi senti hon dang nung ya taoba ta onoki züngshir. Item ya ozü sempet rongnung tulutiba ta onoki agizüker. Item jala jabasotem ka danga mesamatsü Kibuba nai parnok balaka nai mezüja shimtetang. Parnok nem Kibuba, ne wadang nung, ne yimli nung, parnoki, par nükjidong yur na sentsüwangshi tongteta parnoki na külemtettsü, aser ne dak amangtsü, ne lenmang tetuyuba nung senzütsü, parnok nem iba tangatetba tang nungi balaka nai moajang. Kar danga koda masüba agi, tanü iba sentong ya arua metenteti liaka Kibuba, yimli bilema ozü jala jabasotem, itemji nai semdang ni ta onoki sarasademer. Tanü yangi onok tsüraburtema koinaka lir onok ajaki item jala jabasotem kata mesamadaktsü, ne dang ya aniarutsü onoki khuret tulu abener. Aser iba tangatetbaji ozü tsüraburtem ajak nem nai balaka ano maneni nai jembiang. Aser ozü jala jabasotem kata tangai moi ne tsüngdangi onoki maneni anitentsü aser sayutettsü onok nem shisatsü maneni moajang. Yamaji tanü iba Duncan Fellowship nung tesayur anir jala jabasotemi koba sentong tajungtiba agi renema bener aru lir. Iba ya kaken kaken ta sentong balala kiyonga aodang nai shilem agirtem ajak balaka nai ne tanela agi ajungketa amshiang, aser ano ne osang abener balaka nai lenaniangma. Yamaji tang nungi shir, sentong matem tashi Kibuba Yisu, ne temeim aser ne taochi, ne laneba akina sarasademer, aji oda sentsüwangshi ajak ne meyong sangma. Amen. Tang mapang nung, grade 2 nungi 5 tashi parnoki, Behold, I stand at the door and knock ta asüba agi Tsüngrem tenüng asangtsü. Kanga dang pelar tila tanurtem maneni Tsüngremi moajang. Asenok den dang tila bendenba agi Tsüngrem tenüng asangtsü anungji iba mapang nung, Deacon Alemla, Doctor Alemla nem iba mapang agütsür. Tenla kar yabai zünga metetdaktsür. Aser nungi tenüng nung tenla benaruba, late Pasan kinungertemi, sen mirjang pungu. Late Moatemsü Longchar, par kibong nungi, tenüngsang tenla, sen mirjang 10. Sati Tershilem, Engineer and Mrs. Aying Longchar dangkan, sen lakh 2, Tsüngremi tetenlartem taküm aser kibong maneni moajangma. Ni sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, onok nem teti dang ajungba Tsüngrem na lir. Onok asoshi teti temoatsü agütsüba Tsüngrem na lir. Onok asoshi tajung dang inyakba Tsüngremji na lir. Alima nung kechi tajung aser temoatsütem lir ajakji, na nungi agütsüba sempet anungji Kibuba onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü idaki nedak amangba purtem koi naka, item temoatsütem rongnung, item semang amanger rongnung kaka asütsü asoshi, onok ajak nem iba maongka agütsüba takümtem kaka ta onoki angateta, Kibuba Tsüngremi moatsüba rongsen nungi onoki ne dangi tenlatem, tershilem, temoatsü tenüngsang tenlatem kechisarena bener arua agi, inoktsütsü asoshi pei pei teka nung ama lir. Kibuba Tsüngremi item teka temoatsütem ya nai agizükang aser nai moajangma. Iba yagi ne wadang jenti aser ne yimli iba lima nung tali tuluba merenba nung shilem agitsü, nai jenti rena moajangma. Kibuba agizükangma ta onoki sarasademer. Rongsen dang masü saka onok mulungjang. Aser onok taküm tenla, nai onok asoshi ajungba asoshi ne dang pelara ni ta Kibuba kuli ama ka onoki onok taküm ne dangi benarudang, iba ya Kibuba nai agizükang aser nai moajangma ta ne dang sarasademer. Ne o nung shia aliba ama Kibuba, onok alima nung pei sasa alima nung rongsen terizüng, kong song aser awari rakzüka bener aotsüba lir saka Kibuba, teti tatemaka, kodanga song agi machitsüba, kodak lima nung onoki onok rongsen rizüngtsü asoshi, tanü onoki ne dangi tenladang onok nem iba reminder agüjangma. Ano shirnoki sa tenüngsang tenla, taser tenüng nung tenla, kibong tasen akümba nungi tenla, item jenti ne dangi benarur. Item ajunga ya Kibuba Tsüngremi agizükang. Parnok taküm ajunga Kibuba ya ano noklang bena moajangma ta onoki sarasademer. Item rongsen ajunga Kibuba teka nung bendanga agüja, Yisu nai moajang ta sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenok teloki maneni shilem agi ken ka tendi, ken züngdangba 430. Hymn number 130. Tang mapang nung grade 9 aser 10 parnoki Tenüngsang Ken 23:1 nungi 4 azüngtsü, aser ano iba sülen onok tila tanurtem ola ibaji agitsü asoshi 1 nungi 1 ta agitsü mapang agütsür. Tenüngsang Ken 23, 1 nungi 4. Kibuba kü sanaker, ni kecha ya manentsü, pai ni rengarong nung jangdaktsür, pai ni tzü tasentet ana anir. Pai kü nela senzüdaktsür, pai ni temeshi lenmang nung tanüng atema. Hau, ni tasü ama ayongkong ajanga jajaba. Ni kecha lendongtsübutsü. Kechiaser na kü tenir. Ne mechi aser ajok agi ni senepdaktsür. Yisu nem, anaküm aika lir ajutiper to ya, anabo otsü tejen mulungra tongti arung. Shitak ajungti, süra kechi otsü ka nungi tezüktsü? Sunday school ya oba to bilemteter. O, Betugina taki shio. Good morning, tanurtem. Tanep lesson, tekümtet otsü kaket, lesson 10. Yisui mi pungu chiyungdaktsüba sayatenya otsü angazüktsü. Tanur kati, pa ket nung aliba ajak amtsük pungu aser angu ana Yisu nem agütsü. Yisui amtsük aser anguji moatsür sangsa agütsü, aser parnok peria aji aser aika anüng. Tanurtem, Yisui ashir, na akaba ajak Yisu dangi bener arung. Ne teka, ne sempet, aser ne mulungjang, Yisui amshitsü aser moatsütsü. Ne tashi mait, khuret, tetsübu, mesüra maneptetba tashidak kar lir ma, Yisu dangi benang aser Yisui aneptsütsü. Asenok tanü lesson yangi atemtsü. Tanurtem, Tsüngrem o den külemi Ao oshi angazüktsü nükjidong nung, Ao oshi angazükti calendar tangazüktsütem agüja lir. Asenokbo senzü color kar angazükti, aser taruba deobar iba nungi tetoktepba ka alitsü. Nenoki kü sülen anidakang no. Red, temerem. Green, tamak. Grey, pui puir. Red, temerem. Green, tamak. Grey. Mom, tanep Sunday school nung na? Sünep, Rukui, Jamalba, sünep Sunday school chuti ishi. Tai laga favorite fried chicken, cheese pasta, aro French fries to banana tai khilai dibi de. Aro na, uncle laga gari pra sünep laga nutun PlayStation to napauri na olai dibi. Red, temerem. Green, tamak. Grey. Dad, next Sunday na, Ao oshi angazükti competition thakibo. Moi ekta bi najane. Aro teacher pra Bible story koa to moi bhal pra nabuje. Please hikai dibi na. Are, tumi to Ao hikibole Sunday school jai ase nohoi? Sünep tsü, kiyonger temsüba ki mati na, sünep la Ao tuition lobo dibi. Sünep to school te bi first, aro Sunday school te bi first hobo lage. Yate ase to, moi bisari thaka to. Sünep tsü, na temang reprangtsü, Silonijan nung, jadu wala Idris to yangi lir. Saka ba, deobar nü 10 to 12 tang available ai. Dad, Yisu dang keret ajak benang, aser Yisui aneptsütsü ta tanü Sunday school nung angazüka to. Sünep tsü, joldi Silonijan jabole ready kuribi. Dad, Sunday bi aotsüba koda? Na Sunday school iwar südi to. Sünep, chupchap uti Jamalba tuijun nutun PlayStation to kheli thakibi, aro sam te mohan Maryland te jabo. Talak, tanü nenok Sunday school nung tesayuri kechisa sayu? Angu ana aser amtsük pungu agi Yisui nisung mi pungu tema jungdaktsüba sayatenya indang sayua. Kanga junger, na Sunday school nung tesayur sayuba kanga junga angu mano? Oba, oja nenati kibong tekülem mapang Laishiba otsü sayua aliba agi, Sunday school nung tesayuri Laishiba otsü sayudang, ni yakta angazükra. Hao, jungti, Tsüngrem o ne mulung nungi tepetdaktsü mano, tanü tendak joko internet aser smartphone ajanga, talisa nenok Generation Alpha tanurtem, social media nungi tajung aser tamajung aika angazüker. Tsüngrem o mita aliba kidang nai tajung aser tamajungji bendangtettsü akok. Haija oja, aser na, tanü tesayuri Ao oshi angazükti calendar nungi sentsü tapu balala indang sayua. Taruba deobar tetoktepba alitsü ta shia. Tajunga, koyo balala reprangdangdi. Jungti, tetsü oshi ya Tsüngrem nungi angati. Balaka anguba temoatsü, iba ya tesünok mano, na iba senmang ya nema dang asübuang. Aser kidang dang tsürabur adianu den külemi aliba mapang, pei tetsü oshi tali jembitsü aser angazüktsü merangma ma? Haija oba. Jungtila tetsü, Sunday school nung tesayuri kanga junga sayuaka, tanurtem tanela sobaliba aser wanshin ajak temendakbaji kibong. Anungji tanur ya anati item ajak nung lir medema aintsü asoshi, Tsüngrem dang shisatsü mishia nendaka sayutsülogo. Haoja shidaka, arung asenok asembo sarasademer jungdi, joko sentepi aotsüba mapang atonger. Hai, angangjo, asüng alima lenir onok ta jembir. Onok nem tajungtiba agütsütsü tsürabur ani bilema inyaker. Saka onok tanur ola angatsü mapang mali. Ne chirtem, ne langpang magütsü, olive sentong ama lidaksenera, sentong lanu asüdang, mapang aser nübu indok tesasa ni. Asüng alima lenir onok, saka lokti aser arogo teraksa indang jembiba onoki angashir, ya onok senmang na. Tebenja lima nung nokdaktsü shibai onok dang sayutsü, ya ajak khuret masü na. Tekümtet otsü Sunday school nung angazüker, ano tali sarasadema, Tsüngremer meim o tarok onok dang sayuang ma. Saka na, tanela tekümtet aser sobaliba wanshin, item ajak tamendakdakji tanga kecha masü kibong janga ko. Temeim oja oba, oset jenjang tasaktiba agüja ka, aji agi onok jangra matemer. Tetemsü tsürabur onoki menendaker, saka ne temeim aser ne mapang onoki aginer. Onok asoshi senmang tajungtiba teti asoshi tekümtet kimong yangerteta toktsübaji lir. Nenok tanü tepelem arema mapang intok mesasai, tanela nüngdak aser Khristan liba liyurtem onok dang sayuangma. Ya onok tila tanurtem ola. Amen. Kanga dang pelar, tanurtem shinokisa shilem balala agiogo, nenok ajak maneni Tsüngremi moajang. Tang mapang nung Sunday School tesayur aser tanurtem atema sarasademtsütsü, Reverend Wati Kichu asen sanüker dang asendanger. Sunday School tanurtem aser tesayurtem koinaka lir, ken nokdaktsü ni mepishir. Sunday School tesayur aser lanurtem koinaka arua lir. Ni Laishiba ka azüngtsü, taser sarasademtsü. Angang, O Israel, Kibuba asen Tsüngremji Kibuba ka dang lir. Anungji nai Kibuba ne Tsüngremji ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne tashi ajak agi meimang. Tanü ni nenok dang melaba ya nenok mulung nung ayutsüla, itemji nai ne chirnurtem dang nendaka sayutsüla. Na kidang mena lidang, aser na lenmang nung jajadang, aser na mejangdang, aser na shishidang, item indang jembiang. Tsüngrem moajanga, tangashir ajak moajang. Kibuba Tsüngrem ka dang lir, aser pa meimtsü indang, pei chirnurtem dang nendaka sayuang ta shia lir. Item Tsüngrem o, Tsüngrem ka dang meimtsü nendaka sayuba tesayurtemi asenok ajak tenüng nung parnoki shilem agia sayudagi, tesayurtem koinaka lir, nenok ajak dang pelar, nenok maneni moajang. Tanü asen nem moatsüba alirongsen shisatsü agi alangzüktsü makokba chirnurtem moatsüogo, item dang Tsüngrem temeim indang sayutsü asenok tsüraburtem khuret. Maneni parnok dang Tsüngrem temeim indang sayutsü mamali. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, alirongsen shisatsü, kechi agi alangzüktsü makokba jenjang tulu, nai onok nem chirnur nem moatsüogo. Chirnurtem na nungi anguba senmang, item chirnurtem ya ne meyong, ne temeim indang, Mapang tia tensa ajak nung nendaka sayutsü nai taintem nem nungloktsü. Item tila tanurtem dang, Tsüngrem temeim indang sayutsü asoshi, tesayurtem shirnoksa nai tenüng teta jateta, Kibuba Tsüngrem parnoki pei taküm mapang tenla agüja, Kibuba iba wadang nung shilem agidagi. Tesayurtem nai ajak moajang, anema aliba moajang, shisatsü moajang. Parnoki tila tanurtem dang ne temeim indang sayuba ajanga, yamaji Kibuba Tsüngrem, temoatsü tulu ngutettsü, parnok taküm maneni Kibubai amshiang. Par temulungtepba, par tejangraba, Tsüngremi maneni moajang, na tenzükba temoatsü, parnok taküm kibongtem nung ajangshia aotsüsa Kibubai moajang. Nai onok nem moatsüba chirnurtem, koi naka lir, item tila tanurtem, item chirnurtem, asüng alima senmang amangtsü, lokti balala nung, arogo nung, tenzükba wadang balala nung shilem agitsü, Kibuba Tsüngrem temeim meteta, Tsüngrem temeim akaba lanur kaka sütettsü, Kibuba Tsüngremi moajang, alima tatsüba temenener sentong nungi Kibuba nai item chirnurtem kümzüka ni. Tanela Temeshi ain tashi agi parnok kümzüka, Tsüngremer temeim metetba lanur kaka sütettsü, Kibuba Tsüngrem Khrista akaba lanur kaka sütettsü, Kibubai moajang, item lanurtem nai onok nem moatsü nung, ne tenüngsanga, yamaji na nungi anguba sempet ajak dak tajungtiba, tulutiba sürasünung, Kibuba Tsüngrem item lanurtem ajak nükjidong tonga, ne sentsüwangshi tonga anitettsüsa, Kibubai moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü, Tsüngremi moajang. Asenok talangka mener asünungji asenok telok ajak külemi ken nokdakdi, aser nokdaka lia tanü asen o jembir R. Asenla, director la nem iba mapang agütsür. Amentsü junger. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den, ABAM tanurtem Deobar amungnü salem abener. Asenok iba anogo asoshi kanga dang yongya ata liasü ano, asenok ajak rongnungi onok tila tanurtemi aser tesayurtemi sa tiyongyaba iba anogo onok dangi aruogo. Tanü tanurtemi aiba nung Tsüngrem tena lir, pa Tanela Temeshi tena lir, parnoki tanü iba pulpit nung kuli asüba ya, parnoki kodanga mamadoktsü, aser parnok kuli sür ka ama, item Tsüngrem o ajanga, kuli süba ajanga, parnok taküm len anitsü, aji onok asenok sarasadem lir. Yisu dangi ajak benang. Yisu dangi ajak benang. Iba oren, iba ola, iba onük asenok mulungjang nung, tekolak nung, iba ya bilema lidang, ni asenok den tamasa tatalokba ka ashitsü. Iba oren nung ajemdaker, iba onük nung ajemdaker ni asenok den Tsüngrem o ajanga oren asem bena arutsü aser ibaji kü lemsatepba Tsüngrem o tatembang asütsü. Asenoki otsü kaket nung kodang reprangdangdir, idakji Papua New Guinea tesem ka nung, idakji oren aser o ashiba jagi, iba tesem nung yabo depression ta asübaji tak ta mali ta anthropologist aser psychologist-i ashiba asenoki kaket nung angutsü. Aser iba ya aikati ya kechiba ta asübaji kanga dang bushi. Aser parnoki bushia aodang, parnoki angubaji answer ji parnoki meimlaba tesem ka nungi angu ta ashi. Aser iba tesem nung yabo, iba jaka nung yabo, depression mali, shisa pulu mali, aser tekolak timtemba, tekolak shirangba mali ta parnoki kechi nungi atoker ta bushiyonga aonung, kibong nungi atoker ta parnoki ngutet ta ashi. Aser ya koma sür kibong nungi ngutet ta parnoki bushiyonga aodang, parnoki iba study nungi anthropologist temi angubaji, parnok kibong shia nung, aonungshi, tanur ajaki kaken kaken ta kibong tekülem mapang, tsüraburtem dang, parnok shisa pulu, parnok khuret, parnok tsübuba, parnok anogo piyonga kazü aodang, tepela masü saka parnok kechi agi parnok tsübudaktsü, ibaji lemsatep ta asenoki otsü nungji angur, aser anthropologist temi ibaji angu ta aji study nungji asenoki angutsü. Kodang asenoki asenok tetsübuba, asenok fears tem, koba agi asenok amok merener, itemji Tsüngrem tsüngdang yutsüdir, idakji asenok talenba nungi salar ta iba otsü nungi asenoki angateter. Yisu dangi bener arung. Yisu dangi bener arung. Kanga dang temelang oren ka ama, saka asenok Christian ka tamangba nung, iba o ya kanga dang tongtibang. Aiben asenoki minyakba, aiben asenoki amatokbaji iba oren ya ka lir, Yisu dangi bener arutsü ya. Tanep asenok tsürabur kisüngdang dang masü, saka amangba purtem, Christian amangba purtem ajak dang, iba onük ajanga ni asenok den ayongzükner. Asenoki kodang otsü reprangdangdir, Yisui sayatenya ajanga mi pungu chiyungdaktsüba asenoki angutsü. Aser iba otsü nung, iba miracle, kodang asenoki reprangdangdir, sayatenya ya reprangdangdir, gospel pezü pongla Mark, Luke, John. Matthew, Mark, Luke, John. Pezü pongla nung iba sayatenya ya liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Aser iba osang tajung pezü nungi asenoki angubaji kechi ta süra, iba mapang Yisu taküm nung tatalokba aika dang atalokba mapang ka nung iba sayatenya ya pai inyakba asenoki otsü nung angur. Anungji Yisuji pa odang ayong ayonga ministry nung jangratema aliba mapang nung iba sayatenya ya matalok ako. Saka pa kodang kanga dang tekolak nung, temang nung kanga dang shisa pulua, timtem aika ajuruba mapang iba sayatenya, tulutiba sayatenya, witnessing tulutiba inyak ta asenoki otsü nungji angutsü. Anungji Yisu mezüngbuba nung Yisui kechisa ajangshi ta süra, otsü nung asenoki laishiba nung angubaji, pa pei yimti Nazareth nung pa magizük, aser magizükba pai jembi ao yokba magizükba dang masü, saka pa tenem nungi tsükdaktsütsü asoshi bushi ta asenoki angutsü. Anungji pei nüburi magizükba mapang ka iba sayatenya ya inyakako. Tanabuba nung, Yisu nütsüngtem ajak tesem balala nung mission mapa inyaki wor liasü. Aser parnok arur külen, parnoka kanga dang shi nung pelemba, tanela nung pelemba mapang, parnok iba sayatenya ya ajuru. Tetezü, Yisu kisüng kanga dang azüng meyaka aliba mapang ka ta asenoki angajemer. Tasembuba nung kechi ta süra, iba mapang Yisu indang cousin brother, Johan Baptiba, pa Herod chubai tekolak alang toktsür külen, pa kanga dang temulung shirangba mapang ka, temulung shirangba mapang ka dang masü saka, Herod chubai Yisu tepsettsü asoshi, second ji joko Yisu tepsettsü ta bushiba mapang ka liasü ta asenoki, otsü history nungji asenoki angutsü. Anungji iba mi pungu sür ta parnok matang iba witness asütsüba, sayatenya ajanga kuli asütsüba, iba ataloktsü asoshi, Yisu taküm nunga kanga dang yipru mopung aruba mapang ka liasü ta asenoki otsü nungji angur. Yisu dangi bener arung. Yisui mi pungu sür ta chungdaktsüba sayatenya mapa ya, osang tajung pezü pongla nung mezüng nung ashiba ama liasü. Asenoki kodang otsüji reprangdangdir, tamasü nung asenoki kodang reprangdangdir, ni nenok dang, asenok dang iba noksa sayur ka ama asütsü akok. Ni kodang iba noksa ya asenok dang sayudir, asenoki mezüngbuba nung kechi ashitsü? Aya, iba noksa yabo tebur tajunga na, kanga dang jungjunga yanglugo iba noksa yabo. Aser iba noksa nung sentsü perang aika dang temerema lir na, balala sentsü lir ta asenoki ashitsü akok. Saka iba noksa ya shibai yanglu, paibo message ka, tongtibangtiba onük ka bilemer külen yangluba lir. Iba otsü nunga sayatenya tulu koba lir. Asenokibo aya, sayatenya kanga dang tulu ka dang inyakogo ta asenokibo tama nung angutsü akok, azüngtsü akok, bilemtsü akok. Saka shibai iba sayatenya ya inyak, pa asoshibo Otsü tuluka, lesson tuluka, aser tangazüktsü tuluka liasü. Tamatazüzü nung, sayatenya miracles ta dang masü saka, iba sayatenya ajanga pai osang tajung ishika shinüba asenoki otsü nungji angutsü. Mezüng nung ashiba ama ni asenok den, iba nungji ajemdaker oren asem, onük asem, aser message asem bener aruner. Mezüngbuba nung ni asenok den bener arunübaji iba otsü ajanga asenoki kechi angur ta süra Yisui Tsüngrem nübusen, pa nübusen, pa personality, pa mulungsentsü, aser Tsüngrem dangi Yisu ajanga bener arutsü otsü asenoki hidden message ka asenoki iba otsü nung ya angur. Anungji iba ya kechisa ta süra mezüngbuba nung asenoki iba sayatenya ya kechi mapang atalok aji metettsü kanga dang tongtibang. Otsü nung kodang reprangdang dir, iba mapang ya it was a Passover period ta asenoki angutsü. Süa aoba benjong amungba mapang ka ta asenoki angutsü. Anungji kechiba Yisui iba mapang ang iba sayatenya ya inyak ta asünung, iba mapang Yisui sayatenya inyakba tetezüji pai lesson ka bener aruner. Süa aoba ya kechiba Israel nungeri amunger, parnok Tsüngremi meimba, parnok Tsüngremi yimli bilem sayuba, parnoki Tsüngremi parnok arem nung senzüdang, desert nung senzüdang, chiyungtsü manna ajanga mesüba, iba tamaitsü nung parnoki munga liasü. Anungji iba sayatenya ajanga, iba mapang, iba Passover mapang, sayatenya inyakba tetezüji, Yisui idakji mena alirtem, merjang asem sür ta, aser idaki mena alirtem dang, asenok nem lesson agütsünübaji, ni bilemtetang. Ni nenok moatsüba bilemtetang. Ni na ayadang chiyungdaktsüba bilemtetang. Na shiranga alidang, ni na aneptsüba bilemtetang. Kechiba nenoki sayatenya nung dang amanger? Kechiba tanü tensa nung sayatenya melira Tsüngrem o masü, sayatenya tang tang asenoki atalokba nung dang asenoki temulung alemer? Kechiba Tsüngremi tulungtiba, taroktiba Tsüngrem o agütsüba nung malemer ta asüba, ibaji bilemtetdaktsünüba, in remembrance, bilemtetdaktsünüba otsü, bilemtetdaktsünüba Tsüngrem o idakji asenoki angutsü. Asenoki kodang bilemtetdir, asenok tashi maitem bilemteter ako de. Tsüngremi meimba, Tsüngremi iba tashi meima na ta asüdang, na mapensaba bilemteter aja. Ni inyakba masü ado, ya Tsüngremi iba tashi to meima na ta asüdang, asenoki bendanga agütsüteter ja, bener aruteter ja Tsüngrem tsüngdang. Anungji idakji mena alirtem dang, iba otsü, iba mapang ashiba tetezüji bilemtetdaktsünüba. I am your Lord. Ni ne madak Tsüngrem ako, ni na yanglusang ako, na kechi nung asükümer, ni na yanglua do, na tangula sashiba ja kü nungi ado, na kechi nung na temulung lema ali ta asüba, asenoki otsü nungji angur. Tanü asenok tensa reprangdangra, asenok shi azü nung hao balala, asenok attacks balala lir. Saka tulutibaji spiritual attack ya asenoki joko tama jateta adoka asenoki angur. Asenok school-i ora, tanurtem school-i ora, Gnosticism asenok dang sayur. Individualism sayur, humanism sayur. Asenok tsüraburtem ya meteta lir mali. Tanurtem dang item culture ya sayur ao de school nung. Süra na ya ibaji meteta lir mali. Aser hopta piyonga school nung aji sayutsü, Sunday school nung kunda ka jagi perir meperir ni asenok dang challenge senera ja. Iba lai orong nung asenoki otsü nungji reprangdangra, parnoka balala, amok merenba balala liasü ko tanü asenok aliba ama. Saka koba miracle, koba sayatenya ataloktsü asoshi, iba tanur janu ka shim, par kibongi, ya Yisu dangi yok nung junger ta bilemer yokba ajanga dang iba sayatenya ya atalok ako. Tanabuba nung asenoki kodang reprangdangdir, iba otsü nung asenoki tanabuba lesson ji tatalokba dangi odi, the event. Iba event nung kechi ta süra character ana bener aruner. Iba character anaji kechi ta süra tongtepangtiba character ana ajanga asenok dang tesayuba kechi agütsür. Mezüngbuba character ji Philip character, the character of Philip. Yisu nütsüng rongnung ka liasü. Johan 6:11 nung asenoki yamai angutsü. Yisui Philip apidanga asüngdang, parnok achitsü asoshi amtsük kong alitsü. Yisui asenoki laishiba nungji züngra, Yisui meteta liasü, Philipi iba answer ji mali, saka pai apidanga asüngdang kechiba ta süra. Philipi kechi langzütsü, kü dak kü den joko küm aika, küm anabuba kü den senzür. Sayajenya aika witness sa iba Philip agi senzür. Anungji tang ni iba ya asüngdangdang, pa ya kechi langzütsü ta Yisui apidanga asüngdang ta angur. Asenok danga na, Tsüngremi mapangshia apidanger aja. Takidangibo manirako Tsüngremi Yakob nung ashiba ama, saka apidanger aja. Ozür jala, ozür jabaso, iba tsürabur ya, kü dangi arutsü marutsü aji, iba lendong arudang. Iba tesayur yagi, iba amangba pur yagi, kü dangi arutsü marutsü aji, timtem ajurudang. Kasaji Yisui Philip dang asüngdanga de. Anungji Philipi kechi ashi, iba ishika, sen ishika yagi, koma ser merjang pungu ser ta peritsü, ta pai ano Yisu danga asüngdangba asenoki angur. Anungji idakji asenoki we see hopelessness. Hope maliba, timla maliba asenoki angur. Tanabuba character ji, the character of Andrew. Andrew indang character. Yisu nütsüng tanabuba Andrew ya kechi ashi. Pai bushiyonga aor, Andrew bo bushiyonga aoako. Bushiyonga aor iba tebur jano jabasoji anir aru. Aser pai bena aruteter, he, Yisu, ya danga ai, ya kibo meperitsü do. Pai benerbo aruako saka he already judge. Na, judgmental, judge sa dok. Yisu dak pai tamang meyutet. Aser pai kechi ashi, Yisui inyaktsübajibo yuzür pai mezüng nungi, makoktsü ta Yisu dang ashiba asenoki otsü nung angur. Anungji tanabuba nung asenoki item otsü nungi angubaji, kechiba asenoki Yisu dak meimlara ji. Why do we become the judge? Kechiba teti asenok o bendanger akümer. Laishiba nung zülua lir masü no, o bendangerji ni danga ta Tsüngremi shia lir. Saka aiben asenoki situation balala arudang, yipru balala arudang, timtem balala arudang, asenoki Yisu dak meimla, Yisu dak masüngdang asenoki asenok judgment ji agüja toker. Anungji iba otsü iba sayatenya ajanga, Yisu ya iba nisung meimchirtem dang judge masütsü indang asenok dang shia angur. Ni teti kanga dang süngmangba, chiyungtsü rongnung kanga dang süngmangbaji kechi ta süra metsü ya ka lir. Laishiba nunga metsü atishia asenoki aiben angutsü. Laishiba nunga ashibaji Mati 5:13 nung na alima metsü ta asenoki zülua angur. Anungji iba alima metsü ta asüba ya asenoki kaket otsü internet nung explanation aika dang angur. Saka one thing that really touched my heart, kü mulungjang nung kongshiba otsü kaji kechi ta süra, metsü ya asenoki menakdanger külen kechi ajemi aor, tzü ajemi aor südi. Metsü ya chir külen asenoki tzü ajemi aor ado, asenok taküm ya na metsü ta asübaji, asenok taküm ya tangari menakdanger külen na Yisu dangi aotsüla ja. Saka shiba dangi aor. Na taküm metsü, na alima metsü ta asübaji, you should become a channel to Jesus. Na ajanga Yisu dangi aotsüji tsüratsüla ja ta shira ja iba Tsüngrem o jagi. Aser kasaji Yisui iba otsü sayatenya ajanga shinübaji, nenok ya alima metsü aja, anungji na menakdanger külen kü dangi arutsübaji, tangartemi, mamangertemi, amangertemi, kü dangi arutsübaji, item tila tanurtemi jangratsüla ja ta asenok dang ashir. Tasembuba aser tatembangbubaji iba lesson, iba otsü ajanga kechi ashir. Sayatenya asoshi bendanga agütsüba aser tashi angabaji nendaker ta ashir. Sayatenyaji akinera bendanga agütsütsüla, tanabuba nung tashi angatsüla. Iba otsü reprangdangra, bendanga agütsüba mapaji amtsük pungu angu ana kibur, iba asangur janu ya ka liasü ta asenoki angutsü. Iba otsü ajak nung asenoki reprangdangra, asenoki otsüji ken picture südangdi. Anepdang nungi anüngdang tashi, iba Yisui sayutsüngiba angaba, pa kisüngbo masü asütsü ado ta nibo bilemer chiyungtsü bena arubaji. Tiffin bena arubaji. Anogo piyong Yisui jembiba o angatsüba anungji nia tiffin kabo bendi ta bener asütsü ako. Saka bendanga agütsübaji iba tanur janu ya liasü ta asenoki otsü nungji angutsü. Asenoki lai azüngertem, Psalms 23, Tenüngsang Ken 23 azüngertem do, item age group ya liasü ta otsü zülurtemi ashir aja iba jabaso ya. Preteens nung, tain longlong nung. Aser iba tebur janu, iba tanur janu ka tain longlong nung, asenoki parnok dang asüngdangra, parnoki kechi ashitsü? Parnok taküm, parnok personality, parnok psychology ji aprangra. Asenoki anguba kaji parnoki odang angashiba yabo parnoki mamanger ako. Na item tain lunglungbur yagi, laishiba azüngertem dogi. Odang ashibabo parnoki mamangtsü, they need facts, they need the truth. Aser aji dang masü saka parnok asoshi chiyungtsü ya kanga dang tongtibang. Kechiba süra parnok tain lunglung mapang angdo, ainba mapang. Anungji parnok kati, parnok ama kati, chiyungtsü lemsatepba jaji, they are really convinced. They are really impressed. Anungji iba tanur chanu ka, pa akaba ajak anepdang saker, Yisu indang o angatsü ta ser, chi adena mijung, tepok tazüng, tetsü agütsüba aleper külen, the cheapest food that was found in that century. Kanga dang jenjang talangtiba, amtsük pungu, angu ana, nisung ka tepok asüngtsüba dang, aji amer külen, pa Yisu o angatsü ta arutsüsa, tsüraburi kanga dang junga inyaker de, hawa süng masü. Kibong nung, kibok nung, tsüraburtemi tangar opinion jembiba, tangar otsü jembiba ya na, tanurtemi na shitak ta agizüker aja. Aser iba kibong nungjia, tsüraburtemi Yisu indang jembira asütsü de, Yisuji yamaji aja, yamaji aja, Yisu jagi yamaji inyaker aja, tajung dang ashir aja, it impressed upon the child. Iba tanubu sangjia kanga dang impress süra asütsü nung koda. Ajak yutsür külen Yisu nisung tain ka o angatsü, lokti tulu ka nung mener külen angatsü chia, mijung dang angatsübaji, aji tesüngmangtsü ka, iba tanur sangjagia impress süra asütsü nung koda. Asen sanüker ya mezüng nung lai azüngba ama do. Tsüngrem oji parnok taküm nung impress sa yuzangja, inoka yuzangja, parnoki amatok nunga iba impression ji kodanga maitoktsü nung koda, ta asüba ama. Iba tsürabur yagia, iba tanubu sangdakji kanga dang impress asü de. Aser kodang iba tsürabur jagi bendanga iba jabasoji kibong nung agütsü, Tsüngrem nem agütsü, Yisu nem agütsü, tashi angabaji odang arua toka ja. Aser ya koa ta asüdang kinang agiang ka, amtsük agiang ka, angu agiang ta, iba tanubu sang yagi aji Andrew nem agütsüba asenoki otsü nungji angutsü. Anungji sayatenya ka ataloktsü asoshi bendanga agütsübaji kanga dang tongtibang. Sayatenya ataloktsü asoshi tashi angabaji kanga dang tongtibang. Mezüng kibong danga tashi dang angang ta ashiako. Saka Eve o Adam nati tashi mangaba yong mezüng temenen aita doka do. Tashi angabaji kanga dang tongtibang, aser iba ajanga dang asenoki Tsüngrem nem bendanga agütsüteter, Yisu dangi bener aruteter. Kechiba iba sayatenya ya ataloktet ta süra, as a whole asenoki kodang aprangdangdir, kechiaser idakji tashi angaba liasü, kechiaser tilatiba nung mulung lemba sayua de. Mulung lemtettsüsa tilatiba nung sayuteta de, kibong tilatiba agi sayuteta de, iba yongji iba sayatenya ya atalok bendanga agütsütsü mulunga liasü de. Iba jagi iba sayatenya ya atalok. Anungji tatembangsa süra, Yisu dangi koda bener arutsü. Yisu dangi koda bener arutsü. Ni lai o ka züngdi. Item ajak ya Yisu dangi koda bener arutsü ta süra, Ephesia tapu 6 tukong 10 nungi asenoki ano kodang tukong 19 tashi züngdir, idakji asenok nem agütsü lir. Ni lai oji mazünger mapang kümzüktsüba. Saka iba lai o nung asenok dang ashibaji, tatemsa, Kibuba nung aser pa ain tashi aitba nung tashi itang, nenoki mojing külaoktsüba anema nokdaktsütsü asoshi Tsüngremer raraba sübutsü ajak sübuang ta lira de. Anungji Yisu dangi koda bener arutsü, tanela sübutsü sübuang ta shira ja. Tanü tensa nung asenoki kecha kia moktettsü ako, asenoki mezüng anogo nungi, mezüng pokti nungi, mezüng lipok nungi tenzüka, mojingi takümshi jangraba, tenük azü apongba, taküm mezü mekümba, itemji tanü tashi amshira ja. Aser item tactics temji koda ser akoktsü ta süra, laishiba nung ashiba ama, ochi temeshiba tamang sarasadem, itemji na sübuang. Aser kechi agi mojing dak akatsü ta süra, Tsüngrem o agi akatsü ta laishiba nung zülua aliba ama. Itemji asenok sübutsü südi. Tsüngrem dangi, Yisu dangi asenoki bener arudi. Tanur alirtem, tanur malirtem ta kecha bendanga maliako, amangba purtem. Tsüngrem dak amangba purtem. Iba command ya ajak asoshia ko. Anungji lai o nung ashiba ama, amangba purtem ajaki Yisu dangi bener arudi ni ta, iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashi ajak Tsüngremi maneni moajangma. Yisu dangi bener arung ta asüba onok nung ajemdaker, Tsüngrem o tulu agi amangba purtem moatsü nung kanga dang pelar, Tsüngremi ne taküm, ner kibong aser ne ministry maneni moajangma. Tang mapang nung asenok dangi ken tajung ka angashitsü, ABAM Children's Sunday theme song iba ya tentsü asoshi mapang agütsür. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Asenoki sentongtem ajak renema arunung telok sarasadema agitsü, saka aji masüdang tepelaba ka shiner, senti kongro puri kanga dang tebur junga iba ki sübutsü inoktsüba atema kanga dang pelar ni ta asüba ka shisemer, aser hopta piyong tanurtem shirnoki sa temulung agüja arua, idaki tanü participate asütsü asoshi nenoki kidang studies tem ajak toktsür temulung agütsü arua bushiogo. Nenoka kanga dang pelar aser item ajakji tsüburtemi mapang shidak nung anir oli aruli ta asüba agi anungji tsüburtem danga kanga dang pelar ni ta asüba ka shisemer aser ano arogo nungeri iba maongka agütsüba asoshi kanga dang pelar ni ta asüba ka ano ashir. Aser item ajakji Tsüngrem taoji ajanga ta Tsüngrem dang tenüngsang tulu agütsür. Asenoki tang mapang nung tatem sarasadem agitsü, aser iba sarasadem nung tanü asen leniri kechi o ajanga asenok ayongzükogo, iba to asen taküm nung reflect sa asenok ajaki iba to shisadanga Tsüngrem dang tenüngsang agüja asenok ajak külemi sarasademtsü, aser sentep yong Tsüngrem tatenba asoshi Tsüngrem dang tenüngsang agüja sarasademdi, aser iba sarasadem tembanga moaja sarasademtsü asoshi yangi asen Women Secretary Mrs. Achila dang asendanga atar. Külemi sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, Oba. Ne temeim asoshi ne nem tenüngsang agütsür, Oba. Nai onok kanga dang meimer aser Kibuba ne tang tashi onok lenaniogo, Oba. Ne nem tenüngsang agütsür ni, Oba. Nai aochi nung pelar. No tulu Kibuba onok nem mangana agütsü nung ne nem tenüngsang agütsür, Oba, Kibuba onok taküm nung. Iba ya ano shia lidaktsütsü ne tashi agütsür. O Kibuba ne nem tenüngsang agütsür ni, Oba. Nai iba sentong piona lenaniba asoshi ne nem tenüngsang agütsür, onok nem temoatsü nem senshia lidi ne. Hallelujah, hallelujah, takoksang Tsüngrem. Nai kanga dang meima aliba, tanurtemi, ne tanela tatemba nung shilem tajung agiba ajanga, tekülemer ajak moatsü nung Oba ne tenüng asanger, nai mezüja shimteba ne tenzüker. Kanga dang ajungketa Kibuba tanela nung khuret bena Kibuba Tsüngrem, ne o tarok tekülemertem ajak nem angana agütsüogo Tsüngrem. Onok tangashir kanga dang masütsü saka, O Tsüngrem, tanü nungi shir onok ano talidang, ne dangi onok khuret ajak bener arutetba taküm kaka süa, onok taküm nung jajatsü iba temoatsü maneni agüjang. Shilem agirtem ajak Kibubai maneni ajungketa moajang. Ne temoatsütem bener, ne temeshiba kidang nungi, ne chirtem pela süta, ne kidang nungi aodang, Kibuba tatemba onok nisung shia den tena moajang ta, Yisu takokba tenüng nung temoatsü taoji meshia dang sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.